La ville à trois mamelles a abrité les 16, 17 et 18 décembre 2022 un événement culturel et cultuel. Cet événement, qui est à sa quatrième édition, a réuni plus d'une cinquantaine de pèlerins à l'assaut du Fa. Les prêtres de Fa, les enfants de Fa appelés Favi et pèlerins venus de plusieurs contrées du pays ont communié avec les ancêtres et les divinités. Bɔ mǐ ka bló ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ nǔ lɛ́ɛ kɔn nɔ nyí gbɔn? Ényí mǐ bló ɔ́, mǐ nɔ kan fá. Mǐ kan fá dó gbɛ̌ta jí ɔ́, mǐ nɔ kan fá dó gbɛ̌ta jí. Mǐ kan fá gbɛ̌ta jí ɔ́, vɔ̌n ɖé ɖé mɛ ɔ́, mǐ nɔ sa. Ɖɛ ɖé ɖé ɔ́, vodún ɖé go, vodún ɖé gɔ́n, vodún ɖé gɔ́n ɖé ɖé ɔ́, mǐ nɔ xo ɖɛ. Mɛ e ɖo togúdo ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wá. Gbɛtɔ́ nɔ ɖo togúdo bó nɔ wá. Gbɛtɔ́ nɔ ɖo togúdo bó nɔ sixú wá ǎ, bó nɔ sɛ́ nǔ sɛ́ dó, bɔ gbe ɔ́ gbe ɔ́, mǐ nɔ xo ɖɛ n'i, bó nɔ byɔ́ nǔ ɖó ɖagbe ɖó gbɛzán tɔn mɛ, bɔ xwé tɔn kpó gle tɔn kpó bǐ nɔ nɔ ɖagbe. Hǔn, Fa pèlerinage énɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ wɛ é kɔn nɔ bló? Mi ma mɔ ɖɔ xwe ɖo fífó wɛ ɔ́, accident, nǔ baɖabaɖa lɛ́ɛ nɔ jɛ jɛ, gbɛtɔ́ nɔ kú, gbɛtɔ́ nɔ bɛ́ azɔn, azě mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ dó kan yě. Ényí ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bónú è ɖo wiwa wɛ ɔ́, mǐ nɔ mɔ kan túntún, bɔ mi ná mɔ ɖɔ nukɔntɔ́ ɔ́, mǐ ó bló. Mǐ ó bló nukɔntɔ́ ɔ́ sín xwe ɖé xwe, bɔ gbɛtɔ́ wá. Xwe wegɔ́ ɔ́, gbɛtɔ́ wá sukpɔ́ gɔ́ ná. Xwe atɔngɔ́ ɔ́, gbɛtɔ́ wá sukpɔ́ gɔ́ ná. Xwe ɛnɛgɔ́ din ɔ́, gbɛtɔ́ e túnflá din ɖo fínɛ́ din ɔ́, é sukpɔ́. Gbɛtɔ́ e nyí bokɔ́nɔ cékécéké bó wá ɔ́, é wú 40. É wú 50. Gbɛtɔ́ e nyí bokɔ́nɔ cékécéké bó wá ɔ́, é wú 50. Mɛ kpaa lɛ́ɛ wá gɔ́ ná. Mi ma mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ ó túnflá, bɔ nyibú ɖo kɔ́xo bɔ nǔ bǐ bɔ mǐ ɖo nǔ hu wɛ bó ɖo awǎ jɛ wɛ bó ɖo nǔ bló wɛ din ɔ́, hǔn Fa é sɔ́ dó jǐ wɛ mǐ ɖe. Bónú mǐ nyí mɛɖé bó tunwun ɖɔ hwɛndo mǐtɔn nyí nǔ ɔ́, mǐ ɖó ná sɔ́ Fa yi jǐ. Mǐ ka ná sɔ́ Fa yi jǐ ɔ́, ényí mɛɖé tíin bó nyí wegɔ́ mǐtɔn nyí bokɔ́nɔ ɖé, abǐ mɛɖé tíin bó ɖó titomɛ ɖé, bónú titomɛ ɔ́ nyí nǔ bó ná sɔ́ hwɛndo yi jǐ hǔn, mǐ ní nɔ kpé alɔ dó xá ɛ. Mǐ ní ma nɔ ɖɔ: “Á, éyɛ́ wɛ nyí yɔkpɔ́ví énɛ́ din bó ɖo fínɛ́ a? Éyɛ́ yɔkpɔ́ví wɛ nyí bó ɖo fínɛ́ a?” Mǐ ní ma sɔ́ nɔ ɖɔ mɔ̌ ó. Mɛ élɔ́ din ɔ́, hwetɛ́nu wɛ é ka jɔ bó ka nyí fínɛ́ din ɔ́, mǐ ní ma sɔ́ ɖɔ mɔ̌ ó. Mɛ e nyí togán bó ɖo to nu ɔ́, mɛ e su jiji ɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ có é ka nyí togán n'i sín. Ɛhɛn, mǐdɛɛ din ɔ́, yɔkpɔ́ví wɛ mǐ nyí, mǐ nyí mɛɖé ǎ. Amɔ̌, ényí è xwedó mɛxóxó, bónú mɛxóxó ɖɔ: “A, è gbɔn ali lě ná nyɔ́,” bónú è xlɛ́ mǐ, bónú mǐ ɖo gbigbɔn wɛ hǔn, bónú mɛɖé sɔ́ titomɛ ɖé wá, bónú titomɛ nyɔ́ hǔn, bokɔ́nɔ e kpo lɛ́ɛ nɔ xísí alɔ dó xá ɛ, bónú nǔ e nyí Fa ɔ́, mǐ ná sɔ́ dó jǐ, bónú mǐ ka sɔ́ dó jǐ ɔ́, é ka ná nyí ɖagbe nú mɛ bǐ, bónú fífá ná tíin. Bɔ Fa pèlerinage ɔ́, ényí kú ná jɛ xwe fífó, azɔn ná jɛ xwe fífó, nyladó ɖé ná jɛ xwe fífó, mǐ kan Fa bó sa vɔ̌n tɔn ɔ́, é nɔ kplɔ́ nǔ nyanya énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dó zɔ, bɔ fífá nɔ wá nyi ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, bɔ xwe e mɛ mǐ ná byɔ́ ɔ́, mǐ nɔ byɔ́ mɛ ɖó ɖagbe jí. É wútu wɛ bɔ mǐ sɔ́ titomɛ énɛ́ ɖ'ayǐ, bɔ mɛ e ka ɖo wǐwá wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ á, mì bló nǔ ɔ́ nǔgbó ɔ́, ɖagbe ɖé nɔ tɔ́n nú émí ɖ'é mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ xwe ɖěvo sun ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ wá. Ényí mi kpɔ́n kɔ́xo fínɛ́ din ɔ́, mi ná mɔ gbɔ̌ e sin dó fínɛ́ ɔ́, mǐ ó hu nabí ɖé ɖ'é mɛ. Mi ka lɛ́ kpɔ́n fínɛ́ din ɔ́, mi ná mɔ gbɔ̌ bɔ sin ɔ́ é lɛ́ hu 10 bó ɖo fínɛ́ din. Hǔn kokló wɛ a, ahwannɛ́ wɛ a, nǔ lɛ́ɛ mɛ dó maxa maxa bɔ bǐ ɖo hannyahannya bó ɖo fínɛ́. Hǔn Fa pèlerinage ɔ́, 2022 ɔ́, Savè sín ayǐkúngban jí, Savè sín ayǐkúngban jí wɛ mǐ nɔ bló ɖe. Origine et sens de ce pèlerinage. Agba ɖé sá wɛ un ɖe. Agba e sá un ɖe ɔ́, tɔ́ mǐtɔn, é ó ɖó hú 100 ans din bó kpo ɖo gbɛ ɖo fínɛ́ din, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Daa Kpagɔ́. Énɛ́, é ka jɛ nyǐkɔ mɔ̌ bɔ nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ ka ɖo yiyi n'i wɛ, mɛ gbɛ ɔ́ bǐ tunwun i ɔ́, é jɛ xá ɖɔ mǐ ná créer titomɛ ɖé. Titomɛ e mǐ créer ɔ́, é wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ cercle Kpagɔ́ Fázun. Cercle Kpagɔ́ Fázun énɛ́ ɔ́, mǐ ɖó titomɛ ɔ́ bɔ mǐ nɔ kplɔ́n Fa. Mǐ nɔ kplɔ́n Fa, mǐ nɔ ɖɔ Fa nu, bɔ lě e è nǎ bló gbɔn bɔ Fa mɛ e ma ná zán Fa ɖó walɔ gblégblé jí ǎ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ ɖo titomɛ énɛ́ ɔ́ mɛ. Énɛ́ ɔ́, mǐ ka ɖo yiyi wɛ ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ a, amǐsanɔ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ɖó togbesɔ sín, bó nɔ yi kplé yěɖée ɖo fí ɖé, bó nɔ xo ɖɛ ɖó gbɛ ɔ́ jí. Malɛnu lɛ́ɛ ɖó titomɛ ɖé, bó nɔ kplé ɖo fí ɖé, bó nɔ xo ɖɛ ɖó gbɛ ɔ́ jí. Mǐdɛɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe mǐ ka ɖo nǔ ɔ́ bló wɛ bó nukɔn yiyi mɔ ɖ'é mɛ wɛ ɔ́, é jɛ xá ɖɔ mǐ ná ɖó titomɛ ɖé bɔ è ylɔ́ ɖɔ Fa pèlerinage. Fa pèlerinage énɛ́ ɔ́, togbesɔ wɛ, bɔ bokɔ́nɔ wɛ a, mɛ e nyí Faví wɛ a, mɛ e ma lɛ́ nyí bokɔ́nɔ ǎ hɛn ɔ́, é ná wá bó ná yí ɖɛ gbe. Bɔ mǐ ko bló nukɔntɔ́ bó bló wegɔ́ bó bló atɔngɔ́, ɛnɛgɔ́ ɔ́ ɖíe bló gbé mǐ ja é. Ɛnɛgɔ́ wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ Fa pèlerinage 2022. Après consultation du Fa pour les pèlerins et pour le pays, des cérémonies, sacrifices et libations ont été faits pour conjurer à néant les mauvais sorts. On a commencé depuis 0 heure et jusqu'à l'aube. Voilà comment les choses se passent. On a immolé plus d'une dizaine de chèvres, plus d'une quarantaine de poules. Voilà les étapes. Et ça là, c'est pour demander la bénédiction, la bénédiction de Fa, la prospérité, la joie, tout ce que nous voulons nous demandons. Et les souillures que nous avons, les actes que nous avons posés involontairement et qui entrent déjà dans le cadre de péché, nous essayons aussi par le lavage de Fa de nous purifier. La première journée, ça se consacre à les sacrifices. Nous allons d'abord consulter le Fa. Après la consultation du Fa, nous allons procéder au sacrifice du signe révélateur. Et il y a un signe qui parle en général sur tout le monde. Et après avoir détecté ce signe, nous essayons maintenant de faire des consultations individuelles sur chaque foyer. Et nous rassemblons tous ces signes-là. Et les sacrifices demandés par ces signes, nous les regroupons. Et puis on fait ça au nom de tout le monde. Et cela, ça nous amoindrit le coût. Alors que si tu venais seul, tu allais dépenser assez de l'argent. Ah, et si on est en groupe comme ça, le coût est amoindri. Voilà l'avantage du pèlerinage de Fa. Le pèlerinage de Fa pèlerinage. C'est pour te protéger davantage. Et après ces consultations, nous irons maintenant dans la forêt sacrée. Nous irons maintenant faire offrande à la forêt sacrée. Voilà, si on va dans la forêt sacrée pour faire offrande, c'est pour demander la bénédiction de notre mère, puisque la forêt est en quelque sorte la mère des initiés. Parce que tout initié est né dans une forêt. Tout initié à Fa, à Ifa, est venu d'une forêt. Parce que les grandes cérémonies se font dans la forêt sacrée. Donc nous devons aller faire offrande à la forêt pour demander les bénédictions. Voilà.